Gua mal yɛn. Cɛ nɛr kɛ mal yɛn dial gua̱n kun dial ti yɛn thin. La mɛ nan cɛ bɛ raar kɛ video. Cɛ jɔc kɔn nɛ tin ci tuɔɔk ci kɔn kɛ liŋ kɔn diaal. Kɛ tuɔɔk kɛ di, tuɔɔk kɛ di. Ci jɛn both nɔ. Mɛn kualɛ go̱r lar yɛ. Ɔ cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ yɛn nɛy diaal tin tekä la ti tekä Gambɛl. Yɛn Nuäär ti tekä Gambɛl. Wäkä warda ni gua̱a̱th kuay la näk thi̱n. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱th ɣöö nɛnɛ kui̱ yɛn tëkdun kä kui̱ yɛn cuɔ̱ŋdun. La nɛy diaal. Tin cieŋ rɛy Gambɛl ti la kuarkun mi jɔɔc ɛ ko̱o̱n ɛnɛ. Bi kɛn ya lueek ɛ na̱k ɛn yɛ kä bia nhɔk. Nɛmɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ɣän cɛ gat cieŋ ja̱a̱n ti ci ciöt kɛn liŋ kä ɣöö nɛnɛ cikɛ wä gua̱a̱mi. Wäkɛ na luäk. Kɛnɛ gat thieen tha̱a̱ŋ kɛn ti luäk nɛ kiɛn nɛnɛ riɛt rɔ̱dun. Cum na kɔ jiök yɛn ka jiök. Nhök ko̱r mi di̱t tet nɔmɔ la yɛn ca go̱r wä na ko̱r ŋu ci na rɔ di̱t ɔ. Ca yɛ pɛl. Nɛy ti ben winy mi nanan ba yɛ ben bakɛ bä la riet ti jiɛk ko̱r nɛnɛ bi na rɔ kulɛ riet bi lɔc na kulɛ jiɛk. Kɛ ci kɛn go̱r nɛnɛ yuat kɛ mac. Gua te jiɛk ɛn ɣän nɛnɛ riet na rɔ̱diɛn. A kɛ riɛn nath kɛ rɔ̱diɛn ŋu bi tuɔɔk kɛ kɔr. Lam mi bi tuɔɔk kɔr riet ci na rɔ̱diɛn riet kɛ jɛ ɛŋu. Cɛ yɛn itin kɔn ti ci rɔ̱dun riet. Ti jɔc kɔn ɛnɛ ca ila ruanyni ti cia thuɔk. Guecɛ bɛcɛ math. Min go̱o̱rä kual lar yɛ jɛnɛ. La cɛ yɛ guic ɛlɔ̱ŋ riwdun ŋuan kɛn kɛn ci kɛn kɛn ciɛŋ kɛl kɛ bär kä kui̱ cɛn ciɛŋ Gambɛl. La liaap bi tuɔɔk kɛ kɔrɛ. Kɛ dhɔalɛ ba yɛ dhɔl kɛ jɛ. Bɛ thil pɛk. So te riet kɛl go̱o̱rä bä lar jɛ America kɛn diaal. Ko yɛn diaal cia jɛ go̱o̱n ni yɛn diaal ni tekä tin la bäkä warda ni tin tekä Gambɛl mi ci ko̱r ci rom. Mi cia ŋa̱c ci kuakun tin go̱o̱r yɛn cikɛ rɔ̱ŋ. Bia go̱o̱r ɣän ɛnɛ bia mɛn go̱o̱r yɛn dee yɛn lat bɛ kɛn cia bi lat. Bi ni ti kɔn tekä America gua̱a̱ bi kɛn mɛn lät kɛn bi kɛn lat bɛ kɛn cia mɛn lät lo̱ŋ yɛn ɛ lät ni la puɔ̱nydun cia bi luɔ̱ŋ mɛn lät yɛn. Gua̱a̱ ben ni tekɛn kɛ ti ŋuan ti lät kɛn kɛ. Yio̱w diaal ti thɔl kɛ gua̱a̱ mɛ. Dee ran gat ɛ kök duɔ̱ɔ̱rɛ kɛ dee ran mi camɛ dee cam kɛ kɛ dee mɛ go̱o̱rɛ dee luäŋ ɛ lät ni dee lat. But nɛy diaal tekä America gua̱a̱ ti tekä Canada ti tekä Australia kɛ thok wi̱nith päl kɛn thokdiɛn. Ko ba yio̱w jäkä yɛ. Kɛ nhiam ko̱rɛ nhiam cia ka̱n thil dee. Ci nɛy dee kɔk. Cakɛ jak. Cia ka̱n thil kuän. Ca kuän ca go̱r. Ca jak. Ci na rot in rit. Ba nɛmɛ ka̱n thil jɛ nɛmɛ bi ji̱ America bi kɛn lat bakɛ jak. Kɛ yio̱o̱di ci nɛy kɛ kulɛ jak tɔ. Cɛ rɔ thol, cɛ rɔ mani thul yio̱o̱ni mɛni ram kan min tuɔŋni jɛ bä yio̱o̱ bä kɛ thol. Kɛ kui̱ go̱o̱r nɛmɛ go̱o̱rä bɛ tɛ pɛk. Yio̱w diaal tin thop kɛ kɛn diaal wäär kɛn cäŋ dɛr jakä ni ciaŋ bun nak kɛ jäknidiɛn ka̱m kɛ kɛ yɛ ko̱n nɛnɛ. Ba cuɔ̱c cuc kɛ na kiɛ ciaŋ na jiäk kɛ jɛ ba woc. Te kɛn kɛn in go̱r bia guɔ̱r kɛ guɔ̱r. Diɛ ba jɛn live video juak kɛ walɛ. Kɛ go̱r ɛ ba lat yɛt kä ba lat yɛt duɔ̱p. Ba mi tëëk ɛ wä ba ben la nɛn ta̱a̱ ŋa̱c tëëk mi ci rɔɔdɛ gɛr kä community mɛ kɛ do̱r mɛ jɛ jɔc kɔn nɛn läth nɛn a rɛy ruacni baŋ. Cia gui̱n ɛ dɔ̱ŋ nɔŋ ni ruac. Yio̱w tin ca jɛ kä yɛ kɔ cia kan kɛ kui̱dɛ ni ca kɛ kɔk ca kan ŋu thil mi kan kɔk ti dial ci kɛ rɔ̱ŋ. Thil duɔ̱p bia ji̱ America bɛl kɛ jɛ, thil duɔ̱p bia ji̱ raar bia guic kɛ jɛ ni thil mi ci kɛn ɛ lat. Ni diaal cikɛ kɛc ɛlɔ̱ŋ, cikɛ yuɔr ɛlɔ̱ŋ, cikɛ kɛn go̱o̱r nɛn bi kɛn ciɛmani kɛn bi kɛn kɛ luäk kiɛ bi kɛn go̱o̱r bi kɛn mɛ lät kɛn bi kɛn ɛ lat. Cɛn bi wä ɛlɔ̱ŋ kä cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw mi ki̱n cuɔ̱n ki̱n ɛ tɛr ki̱n ɛ go̱o̱r nɛnɛ bi nyuɔ̱th na wä nɛmɛ cuɔ̱ndä. Thilɛ mi la rɔɔda luäŋ kɛ mi lɛt rɔɔda kä ruaada. Yɛ mɛn lat kɛɛl ɛmɛ. Ko̱r mëë tɛr kɛ rɛy Nasir. Mëë juɔc kɛ ja̱ŋ raar thi̱n mɛ bi kulɛ luny jɔkä. Mi cia nɛn. Thilɛ göök ti ca cɔl. Thilɛ göök ti ca cɔl ti bi ɣɔk lɛ kɔn bä näk. Thilɛ göök ti ca cɔl ti bi na jiön ɛn wiaa ko̱r lɛl nɛ mɛnɛ. Kɛnɛ tuɔɔk. Kä Gaa-jiök cu kɛnɛ tɛɛr kä rɔɔdiɛn kä cukɛ kɛc kä cu kɛnɛ go̱o̱r nɛn bi kɛn victory diɛn bi kɛn achieve. Cɛ jɔc kä ɣöö nɛnɛ ca jɛ lɔ̱ŋ luäŋ kɛ control kɛ yio̱w. As long ɣöö nɛnɛ moc ki differences ku kɔl ɛ lät jɔk dɛ lɔ̱ŋ ɣöö a ci tuɔɔk mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Ji̱n dhɔru mi cɛ tekɛ riɛk kɛ ji̱n la ja thuk la ji̱n thil ram dɔ̱ŋ la ja thuk. Kanɛ mi nɛn ɣöö nɛnɛ tëë ram mi dee ben gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ. Jɛn bi riɛkdu ben thuk ɔ. Ran la ben jɛn la bɛ bä luäŋ ni ji̱. Thilɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw thilɛ jɛ thi̱n. Kä kɛn ɛmɛn tuɔɔk kä cɛ bi tuɔɔk. Cɛ yɛn gaat i̱ Gaa-jiök diaal i̱ ci ku ben. Kuɛ luɔc jɔk. Thäŋ thar pam thil mi dee yɛn lɛl thi̱n ko̱mi cia cop kui̱c mi dee yɛn ku jiɛn cio̱k kun dee rɛ̈t piny, rɛ̈t piny a lo̱c ni yɛn jɔk. Mi cɛ jɔɔc ko̱ nɛnɛ cia la nhɔk ni ko̱r ɛlɔ̱ŋ luɔcɛ jɔk. Kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ mi bi thuɔ̱k. Tɛ jɔc kɔn ni ca ŋa̱r jɛn. Go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ kɔn diaal kɔn i̱ la Nuääri. Kucɛ jɔɔc kɔn nɛn ci kɔn rɔ̱dan luäŋ mi liŋ kɔn rɔ̱dan. Ram mi ku gua̱c cɛ guic bo̱o̱th thi̱n. Ci yɛn gat Gaa-jiök diaal. Luanɛ lɔ yɔr mac, ca yɔr mac. Cuay lɛ luny jɔk kuɛ wä. Yuɔt ma ca nhɔk ni lia̱a̱ nath ɛlɔ̱ŋ. Tëë kɛl mi la go̱r kɛ ni jɛ kɔn ɛn ɛmɛ dee duɔ̱ɔ̱p dee ma yɔr kɛ jɛ reason ɛmɛ. Reason kɔn ɛn ɛmɛ wuɔc kɛ dhɔal. Nyuɔth kɔn ɛn ɛ community mɛ tëëkɛ lua̱ŋ. Nyuɔth kɔn community mɛ ci mi dee jak. Ci jɛn ana wä ko̱r kɛ jɛ mɔ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ nɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ. Yɛn kua̱r diaal te Gambel. I don't know, ŋa̱th ŋäth yɛn ɛ jɛ lɔŋ kɛn göök ɛ tɔ göök mi käp yio̱w. Göök mi kui̱cä nɛ bä na ba yɛ bä näk. Göök mi bi ŋa̱ny, göök mi bi ben ka̱m ni ji̱ cuɔ̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ cä ŋa guic ɛ göök la kä ɛ göök. La na guic ɛ nɛ dee kɔn nɛn riɛŋ mi bi cie man bä näk. Jɛ ram mi dee ŋäthä. Guic ɛ mi kɛn ɛn näk. Ci bi kɔn guic ni ɣöö yɔ ci kɔn ci kulɛ kɔn li̱w bɛ kulɛ bä lɛt kɛ juak. Does make sense? Ɛ go̱o̱k mi teti kui̱ jɛ nɛnɛ na ben ti bi ci bä näk ɔ. Ɛ go̱o̱k mi teti kui̱ jɛ nɛnɛ na ben ti bi ci bä näk tɔ. Ŋäcɛ ni ɣöö loc ni na jɔk kärɔa jɛn luäŋ ɛmɔ. A go̱o̱k mi teti dee ɣɔk ti jɛn da̱r rɛw dee kɛ tuɔcä. Kä bɛ ɣɔk näk. Kä wëë kä diël dɔ̱ŋ wëë yio̱w naŋ nyɔk. Ko̱n nɛnɛ dee ko̱r dee pɛk. La ko̱r tɛr rɛy ka jiök kɛ lëw ni kɛ lëw thilɛ gök mi la wa wee na kɔn kä gök ba ko̱r kulɔ tɛr. Ɛn a wä nɛnɛ mi ci kɛcɛ ci lo̱k la thok nɛnɛ wuc dhual kiɛ wuc tek jiɛk wä rɛy tek dumɔni la ral sacrifice. La jɔ go̱ri bi dhual bi wuc bi gat kulɔ cieŋ kɛ mal. So mi ji̱n gat ka jiök mi ŋäc jɛn ɛn tɛɛ guam mɔnɛ. Tikɛ Matar, tikɛ Burɛ Biey, ti Winith, lo̱cni jɔk. Nɛy ti mi cikɛn go̱o̱r nɛnɛ bi kɛ rɔ̱diɛn luaŋ mi kaŋ kɛ rɔ̱diɛn la kɛn. Bi nɛy kulɔ jɛ kɔn ji̱ nɛy tin tekɛ Gambɛlɛ kɔn nɛy diaal tekɛ waran bi thia̱k kɛ naath. Kɔn ɛmɛ ca go̱o̱r nɛnɛ ba dhual ba woc kɛn na. Jɔɔcni jɛn ko̱n nɛnɛ ba do̱r ba dhɔl. So ruacdä mi jɔak bɛ wä kä kɛn ni diaal a märari kiɛ kuar Gambɛl te guɔ. La yɛn. Ti thil mi an a luäŋ mi luäk yɛn a kä. Ciɛ nɛy ti a jɛ ciötkiɛn jäkni gua̱a̱ cakɛ jek mi jiöthkiɛn cakɛ record kakä gua̱a̱. It's very shame for you guys. Ɣöö dee yɛn ɛn ɛnɔnɔ. La ri̱wdun ŋuan. Kɛ tɛmɛ danɛ ti thiäŋ kuec kuäärä. Lɛt kɔn kɛɛl la nɛnɛ jɔɔcɛ go̱r kɔn ɔ gɛr kɛ regime. Mi ci Nuääri ciɛ luäk. Kɛ lo̱k ɔ luäk ɛ Nuääri ɛn regime ɛ dan. Gula ɣöö nɛnɛ go̱o̱r yɛn ɣöö nɛnɛ bia kɔam ni bia kul jek. Ba ciɛ ɣöö nɛnɛ kui̱n fight kɛ kui̱ Nuääri. Ɛ tɛ kɛ yɛn ci rɔɔdun ri̱i̱t ɔ nyɔkɔ. Bi yɛn a ben bel, bi yɛn a ben kap cuɔ̱ŋ ko̱r mi ca kɛ ni kɛn yɛn a number one dɔ. Mëë te kɔn kɛɛl ŋäc kɔn rɔ̱dan. Yɛn a kur a kap kɛn ɛn a coth ɛn kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ, ɛn a coth ɛn kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ. Kɛ ɣöö yɛn lo̱k yɛn dhɔl. Dhɔl ɛ lo̱k yɛn a ja̱a̱n nikɛ. Mëë jɔɔc ɛn ɛn kɛ yɛn tekɛ system. Dhɔl ɛ lo̱k yɛn a ja̱a̱n nikɛ. Yɛn ci yɛn a gui̱ny ni social media. Kiɛ yɛn ci yɛn a guic thilɛ yɛ kɛ, thilɛ yɛ kɛc luaac mi kɛ do̱r. Mi jɔc ko̱n ɛn ɛ cäŋ kɛ do̱run a jiɛk. Kua̱r bär kɛn diaal ma guic yɛn kɛ tɔ̱ni thurbiɛl ti la thurbiɛl kumɛ kɛn use kɛn kɛ tɔ̱. Tin luäk kɛn nɛɛkiɛn kɛ kɛ. Ɛn kuäär finance guic yɛn ɛ jɛn ɔni jɛn wä bɛl kɔk ɔni ni kɛ thurbiɛl cia nɛn kuɛ liw mi wen a luäk kɛ kɛ. Yio̱w kɔn jek kɛ ni kɛ kɛ yio̱w kumɛ. So konɔ la nhɔk yɛn kɔam ni lo̱k yɛn risk, nhɔk yɛn min dɔ̱ŋ yɛn go̱r bia kan la risk kɛ yɛn bia nam. Ciɛ nɛ mɛ kɛ kuël wä bɛ wä kɛ gat Ciɛrɛŋ. Ciɛ nɛ din nak kɛ manikun kɛ gatkun. Kɛ nyiemanikun, kɛ guanikun, kɛ puɔ̱nykun. Mi cɛ jɔɔc inɔnɔ wä cɛ tuɔɔk kä yɛ. La wä nɛnɛ. Hello? Mala. Tɛlɛ. Tɛlɛ. You go. Yeah. Bi cɔl. Okay. Mi jɔɔcɛ ko̱n nɛ yɛn ni diɛn ti la gat Ciɛrɛŋ. Kɛn yɛn ni di nakɛ. Kä ba jɔɔc kɛ bia nhɔk. Ba ko̱r mi ba kap cuɔ̱ŋ. Ko̱r mi cɛ rɔm ku pul dɛŋ ni kɔn diaal tharam ciɛ nhɔk. Ci ni diaal cikɛ wä. Ka na kaŋ luɔ̱ŋ mi luek kɛ kɛ. Kä cɛ rɔm ko̱r. Kä cɛ jɔɔc ko̱n ni ci na rɔɔdiɛn luɔ̱ŋ mi gaŋ na rɔɔdiɛn. Mi jɔɔc ɛ nak ni yɛ walɛ ba na bä luɔc jɔk. I̱ ko̱n ɛnɛ tëëkɛ kum mi gaŋkɛ. Cia liŋ liŋ yɛn ɛ. Okay. Lan cä thuɔk. I'm done. I'm done. Lɛ mi nath sɛmum. Cia liŋ. Thɔrɔm nhɔk live video lɔŋ, thɔrɔm nhɔk wä nɛnɛ bɛ tëkdɛ bɛ päl, bɛ niɛnɛ bɛ päl. Kɛ wä nɛnɛ bɛ information bɛ kam ciɛ manɛ. Lɛl jɛ mɛn ŋuec mäth kɛ kɛn juɔ̱ŋ da̱rä wä ti. Kɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ cɛ ku tuak kɛ yɛ lɔ̱ŋ dɔ̱ŋ bia ku lɔ guic nɛnɛ jiɛk kɛ wal gua̱a̱r. Cäŋ cɛ jɔɔc ca liŋ nɛn tëë ram ba näk mi ŋa̱c jɛ mɛ ciötdɛ cɛ nɛ lar. I'm done. Kɛ yɛn i̱ di jɔɔc kɛ wä nɛnɛ luäk kɛ yɛ ca yɛ luäk. Cia go̱r raan la yɛ luäk mi go̱r jɛ bɛ rɔɔdɛ gɛr. Cɛ ji̱ mi la moc yio̱w ni ciaŋ tɛ. Yio̱w la kä mä tɔ. Mi cɛn rɔɔdɛ gɛr kɛ kɛ. Da̱ŋ ŋuaŋ biɛ päl. Dee ŋuaŋ biɛ päl. Ni jɔɔcɛ ko̱n nɛ yio̱w diaal tin. Tin kä mëë cä rɔɔdɛ gɛrɛ kɛ dee ŋuaŋ biɛ päl. Cɛn cä thuɔ̱k i̱ yɛ gaa. Wec gua̱r cä da̱a̱ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi di̱t mi tekɛ ɛlɔ̱ŋ. Ba nɛmɛ ca guic bɛ naŋ kä jiäk luany mi dɔ̱ŋ cä rɔɔdɛ bi luäŋ kɛ ka̱m raar rɛy tɛɛkä dee thi̱n. Mi tëë duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ nan bä yɛ luäk kɛ jɛ, bä yɛ luäk kɛ jɛ. Because puɔ̱nydun bä bi kɛn bɛ jakä kɔn tɛ̈r bä kɛ puɔ̱ny Nuääri puɔ̱nydiɛn kɛ jɔc lat jɛ lat kɛ jɛ nɛnɛ min tuɔɔk kɛ jɛ nɛ. Ɛn ni kuɛ dunun kɛ ɣɔn. Gua kuay cieŋ la kuany thi̱n. Gua bay gua par kɛ kä thi̱n kui̱c yɛn ɣöö nɛnɛ ŋu tuɔɔk. Kui̱c an ɣöö nɛnɛ bay näk kui̱c mith. Kä te yɛn rɛy Gambɛl ka thi̱n kuarkun. Te yɛn kɛ ji̱ mɛrɛja, te yɛn kɛ ji̱ intelligent, te yɛn kɛ ŋuni. Kä nak yɛn thi̱n kui̱c kɛn nɛnɛ. Nɛy ti näk yɛ ka ben kɛ kui̱c mɛnɛ. Silisi. Ɛn mɛ ca lat kanɛ nɔk. Bɛ mɛ ca rɔ ca ɣöö nɛnɛ yɛn i̱ diaal la kua̱r Gambɛl. La tim ca luɔc cɛ ri kɛɛliw. Ŋa̱thɛ jɛ nɛnɛ ŋäc man di̱t. Ŋäcɛ luɔtdɛ. Duɔ̱p ŋäcɛ luɔtdɛ kä jɛ. Tëëkɛ jɔwdɛ mi ca record jakä. So cɛn a go̱r ba play gua. In politic mi tëë ram mi bɛ wä luäk run kɛ cäŋ dɔŋ. Ba kamɛ kɛ mi tëë ram bɛ wä luäk bɛ bɛ cu tekɛ kiɛ ba delete. Ɛ ben bä cɛn la go̱r ba kam yɛn nɛy di la marat kɛ which is thɛl mi bia wä luäk na cäŋ ka kam yɛ thɛl mi bia wä luäk kɛ jɛ. A ram kel. Mi te thi̱n kä jɛn tim yɔl luac rimɛ ɣöö bikɛ jiɛn bakɛ ko̱r kɛ li̱w. Ŋäckɛ luɔtdɛ kɛn diaal ŋäcɛ jɛ. Kɔ cɛ dhɔl da̱ŋ bäŋuan cɛ kɛ ja yɛn kɛ kä di̱mɛ i̱ ko̱n ni tëë maŋ mi la kɛn ka käm information. Dhɔl bär bäŋuan tɔ kuak lɔ lony ɛ walɛ. Kä cäŋ kɛl kɛn lɛ information min ci kɛn mɛn kamä. So yɛn ji̱ Gambɛl, a ram rɔɔdɛ ku gaŋ kɛ rɔɔdɛ, a ram rɔɔdɛ ku gaŋ kɛ puɔ̱nydɛ la jɛn. Kɛ mi te guic jɛ la nɛ bɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ gaŋ kɛ jɛ. Mi ti ram guecä la ran mi lɛl ben la ben kua ta̱th thi̱n kiɛ ram guecä nɛnɛ. Go̱o̱ri puɔ̱nynä bä rɔ la gaŋ kɛ jɛ lan ci yɛn. Kɛ thuɔ̱k min jɔak ɣöö yɛn ji̱ America, Australia, Canada, ŋuɔ̱k kɛ jäŋni yio̱o̱ni. Ɛ tɛm kɛ bia luäŋni rɔɔdun kɛ kɛɛt ɛ a thil ram lɛl yio̱w nyɔk kɛ jäŋni. A thil ram lɛl duɔ̱ɔ̱r nyɔk kɛ tho̱mni kä ji̱ Africa. Canɛ kɛ lɛ guic kɛ ɣöö kɛn ci kɛn jɔɔc kɛ ɣöö nɛnɛ ci kɛn tëkdin ci kɛn guic ci kɛn min dɔ̱ŋ dee kɛ luäk ci kɛn ɛ ŋäc. Kɛ ɣöö nɔ jɛn dee la̱r yɛ yɛn ji̱. Yɛn i̱ diaal tin kɔn tin te gua̱a̱mɛ ni kä live kɛ cia guɔ̱ɔ̱r. Ti tin wan dee jɛ lɔŋ ti dee kɛ lat kɛ dɔŋ dee la cia ran la yɛrɛ. Cɛn a go̱r dee kueth kä live like dee ran kueth dee ŋun dee ti rɔ lut. Ti kuar tin wan dee lɔŋ kɛ dee kɛ kueth lɔŋ walɛ lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Lɔŋ ti lɔ jath kɛ lɔŋ ti jɔc kɔn ni cuɔc bi cuc jɛn a Gambɛl dee bɛ te dee dee. Ca lat yɛn ni walɛ system diɛn cɛ jiök ni nɛ ti. Bi kɛn a lar go̱r kɛn mal. Bi kɛn i̱ nyɔk näk. Bi kɛn a lar go̱r kɛn mal. Bi kɛn i̱ nyɔk näk. Bi kɛn a lar go̱r kɛn mal. Bi kɛn i̱ nyɔk näk. Thilɛ mal. Mi go̱r kɛnɛ. Thilɛ mal. Mi bi tekɛ rɛy Gambɛla mɔ. Mi ca bi näŋ ni yɛ kɛ jɛ. Kɛ tɔn ca yɛ ku cɔl dee yɛn kuar Nuɛr zun kɛn diaal kɔ ci kɛn ŋa̱c nɛnɛ. Ci na kɛc ci Nuɛr diaal ci lɔcdiɛn cɛ jiɛk. Ci Alamitu cɛ duɔl cɛ cɔl. Alamitu kɛn duɔl cɔl ni mɛ an a näk ma kɔt. Mɛ pay na näk ma kɔt cɛ ŋa Alamitu cɛ duɔl cɔl. No. Kɛnɛ duɔl kɛnɛ cɔl mɛ pay na näk. Mɛ cɛ jɔɔc ko̱o̱n ɛnɛ ca yɛ näk yɛn Nuääri. Kä cia kɛc cia kac raar. Cɛ jɔɔc ko̱o̱n latdɛ jɛ ko̱o̱n ɛnɛ lueekɛ nɛɛkun. Jakä na ni kä Makɔni. Ko̱o̱n ɛnɛ ba na wä luek. Kä bɛ jɔɔc ko̱o̱n ɛnɛ bia liŋ. Ala mi thu cɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ bänä. Mɛ bänä kä Makɔth bɛ ba Makɔth ba ben duany mac ba na bänä kä Makɔth cɛ kui̱c. Ŋäcɛ jɛ lɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ ba na bänä kä Makɔth. Cua na näk. Cua na cuath duëël. Cu na ro̱d in ri̱t. Kä walɛ. Bi yɛn bä lar ɣöö nɛnɛ. Nhɔk yɛn a bia dual ka lɛ mi thu. A thɛl mi jɔɔc jɔɔc in cia kɔ lat. Yɛn ji̱ Nuäär zone mi te wi̱i̱dun nɔnɛ. Kuoth kɔ rɔ biɛ luäk. A car la in a cär kɛ cɛ cɛn luɔt a cɛn a ŋäc. Fine. Kɔ mi ken yɛn a nɛn nɔmɔ cia nɛn ɣöö nɛnɛ. Community Nuääri buk cuc ni jɛn jɛn cia nhɔk ni kä ruadɛ. Gua̱a̱kɛ yɛ wiaa thi̱n malun. Of course kɔ bia ruac run. Duɔl bia duɔl run wiaa thi̱n. Bia nyɔk liɛŋ nyɔk ca ran näk kɛ yɛ. Ci kɔn dee te päth kän kɛ ran nyɔk näk. Nɛy ti thilɛ mal mi go̱o̱r kɛnɛ. Thilɛ mal mi go̱o̱r kɛnɛ. Mal dee kɛn go̱o̱r la ca kɛ kul nyuɔ̱th mi lual dee kɛn kul ben la kɛn ni canɛ mal lat. Mal mi wä go̱o̱r yɛn a nak ni puɔ̱nydun ka̱n mɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Bi cakɛn ni di bäthalen bäthale ya guda yo cilay. ስለዚህ bä thuɔk gua̱a̱ ከዛሬ ጀምሮ I'm done. Bä kany cä thuɔk tɛn go̱r bä nyɔk bä raar nyɔk. I will do my own things. So cä cuc kɛ ɣöö nɛnɛ puɔ̱nydun yɛn Nuääri kɛn yɛn gɔny yɛn kueth yɛn lom yɛn. I will struggle a lot. Kɔ ci raan ŋäcä tin tuɔkä. But yɛn ti guam mi kui̱ yɛn tëkdun cia rɔɔdun ku luäŋ gaŋ la yɛn cia guic ɣöö nɛnɛ ŋu tëk ŋu bi bɛ rɛy tëkädun. So kua guic la yɛn kua cieŋ la kuany rɛy Gambɛl kua cieŋ la refugee yɛn rɛy Gambɛl bia guic la yɛn la yɛn kä rɔɔdun. But yɛn gat la gat Gambɛl la ŋuɛni Gambɛl. Gambɛl la thɔw la jɔc bɛ mul. Cua jɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bia nyɔk. Cua jɛ go̱r nɛnɛ bia jal kɛ jäl kɔn la yɛn jäl kɛ tiɛt rɔɔdun ko̱r jathin. Ko̱r jathin ko̱r di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci ko̱r mi tɔt di̱t ɛlɔ̱ŋ so bad. Ci ko̱r mi tɔt. Ko̱r jathin di̱t ɛlɔ̱ŋ. ስለዚህ ko ciɛ go̱r nɛnɛ bia action bia naŋ. Sui rasa ci gudɛn. ስለዚህ ከዛሬ ጀምሮ thilɛ mi naŋ kä yɛ. Sidäth nyan la yɛ cual kɛ yɛ yɛn sidäth nyan diɛw jɛ. Ka thulu bäth. Ya mara ci gudɛn silonä. Ka thulu bäth nhɔkä jɛ wiathin. Ko cia nhɔk nɛnɛ ba cɔl nɛnɛ yɛn refugee. 'Cause we don't go boom. I'm not coming back again. Bye.